Silvi? Si Silvi, Donang. Si Donang, Sobri. Sombong amat. Dari tadi bocah mulu yang lewat ya. Iya. Kagak ada yang buat tentengan pisan apa ya? Kapan emang lu? Set, lapar banget ini perut gua. Ntar kalau ada bocah buat tentengan, kira tungguin aja. Aduh, ada trio aur lagi. Ah, gimana ini? Mulai aja lah. Woi, dari mana lu, Ji? Wis bubur ayam. Ilok ah, murah ayam. Coba sini gue lihat. Jangan ah, jangan. Sini gue lihat ah. Eh, dablong. Gorengan dikata pur ayam. Ya Allah, jangan banyak-banyak. Baru beli tuh gua sayang. Nih, atuh buat lu. Udah sono pulang. Tuh. Ya, sono pulang. Ngapain lu? Lumayan gorengan buat di markas ntar. Ya, Cireng Yo, jadi. gua juga belum makan nih, lapar. Sama. Udah, ntar tutup lagi. Ke bangkuan enak kali ini ya. Bang ah. Tajam kagak nih golok ya. Udah lama banget kagak gua asap. Hasan mana ya? Hilang. Anjir. Bocah kan gua suruh beli ya. Hasan ya? Wah. Bang Fikri nomornya mana sih? Itu nomornya banyak banget. Nah ini kali ini. Halo, assalamualaikum Tong. Waalaikumsalam bang. Lu di mana Tong? Emang apa bang? Ke rumah Tong. Ada apaan bang? Udah ke rumah, makin nanya lagi. Oke deh bang. Kenapa bang? Agak nih bilangin. Kenapa? Jadi begini Tong. Gimana? Gue pengen nebang puun ya. Iya. Sono di belakang rumah. Terus? Gue balabat. Bendo nih agak tajam nih bendo nih. Terus ngapa ini? Gue pengen asa. Eh asa nang agak ada. Belilah bang. Eh beliin gitu dah. Gimana? Ya apotik. Lah beneran emang dia apotik? Kagak bego. Ya hong kalau ada no, sono no. Duitnya mana? Gitu. Gimana? Nih, kita nih. Ini cukup apa goceng? Cukup udah. Udah. Itu doang ini. Iya, gitu kan. Beli dulu ya. Iya, iya. Ya, ada rumah dia lagi. Coba lah, dia punya bang diambil. Nah, tumben lu lewat sini, Jah. Iya, ini kita terpaksa loh, sono dicor. Eh, sombong amat lu pakai terpaksa lewat sini. Mau dari mana buat tentengan itu? Dari toko bang, beli cat. Eh, beli cat. Iya, udah bang, gua balik dulu ya. Yaudah sono. Selamat tidak boleh. Tumben lu kagak ngecek tentengannya dia. Iya, Luan. Oh iya, panggil panggil panggil. Ya, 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 ya. Lu udah jalan. Alah, pakai manggil lagi. Dulu bentaran, gua liat tentengan lu. Ya lah bang, cat pakai segala dilihat. Cat itu. Tadi kata lu cat. Ya udah cat buat gua. Satu gue itu bang. Cuma satu-satunya itu. Mau atu, mau tiga. Buat gua udah sono pulang. Eh, jablong. Apes gue lewat sini. Tahu lu, coba Di buat puasaan buat kan Bang Ubed. Tadi gue pikir oh itu salah sama jauh. Tadi. Iya. Ah, udah bilang Bang Ibet nih. Terus songong nih kalau diliatin. Pas bener ini ada es. Rezeki mah nggak kemana. Ya Iya, nggak? emang iya. Cocok sama gorengan ini. Ngari-ngari. Dapat es kelapa sama gorengan. Ada bawa ke base camp aja. Ayo dah, makan base camp. Enggak, udah. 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 Biar kan goceng ini. Goceng pas, udah kembalinya. Ginian. Boleh sama bocah gebek, gua suruh beli batu asaan. Duitnya kurang Batu gua. Blinder beli. Kurang duitnya itu, yang goceng gituan doang. Ginian dong ini. Iya, goceng. Buat apaan gua nih? Kagak bisa masa golong beginian. Udah masa dia mau dipulangin. Bang duit goceng, malu bah sama Ahong. Ya begini dah. Apaan gini ntar? Tuh, lu ngapa Jal tadi? Talakin, Bang. Sama siapa? Sama bocah Aur, Bocah Aur siapa? Alung, Wow, Merian. Oh, dia tuh. Iya. Udah parahnya, mau gue. Ayo dah, berani gue nih. Ayo. Ayo. Bang, gue juga kesel sama dia emang itu. Iya. Apa? Nyetel lagunya Bang kalau didiemin. Ayo. Tunggu dong, tunggu. Ngalah juga. Golok ketinggalan orang. Ayo dah, Ayo. sabar gue deh. Dulu. Sampai. Ini, boleh. Ini. Ini apa nih? Tahu udah gua. Mie-nya oke. Makannya juga enak. Cabe mana cabe? Nih. Pedes banget. Buka. Buka. Gua disuruh. Buka. Ini gua. Sini gua. Masuk sana dong. Gua aja. Emang gimana tong bocah tong? Sono no. Sono. Iya. Mana tong bocah kagak ada nih? Tahu tadi di sini, Bang. Pulang, gak ada bocahnya. Ya udah, Bang. Ya. Kenapa? Ini lu ngeliat bocah? Bocah mana? Aur. Oh, tadi bocah di sono no. Markasnya kali dia. Iya. Eh, dah samperin no. Emang apa itu dia? Itu balaknya tadi. Iya, tadi kok dibalakin juga ya. Emang? Iya nih, anu nih, ini. Emang kayak gini gua jalanannya. Emang mau dicor lagi. Tegur lu gua. Pelan-pelan jalannya. Mantap. Dia bocah. Siaran kita tahu emang ya. Bulan, bulan, bulan. Et, mana lu? Jatuh tong. Jatuh. Ah. Jangan, jangan. Lu aja jalan pakai jatuh. Nah, Itu bang, itu bang. Itu bang. Weh, ini bang. Nah, ini nih. Ini dia nih. Bang, beda bang dikasih. Bang, kejar, kejar, kejar. Jar gue golok jari. Kabur lu. Jalan. Patah, patah, patah. Bang, bang tolongin bang. Lalu ngapa lagi pada lari? Kejar, Bang. Jasa setan. Aduh, orang anak anak. Siapa sih? Mana no? Siapa? Abang, abang. Abang-abang. Mana Ada orangnya? abang. Mana orangnya? Sono, Bang. Ayo ikut gua. Mana nih bocahnya? Jangan, kalau tong udah pada pulang tong. Ah, suwe. Suwe jangkalan gue jatuh sempet. Dekat lagi. Bang, no bang, gede, no, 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 no. Mana, mana, mana? Oh, no, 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 no. Woi, berhenti lu. Lah ngapa lu? Lu ngapain ngejar-ngejar ponakan gua? Kalau songong, ponakan gua dipalakin. Lah emang bener tong? Kagak, kagak dia. Goro dia, Bang. Nih ponakan gua nih, nih tanya nih. Ponakan ya? Bener. Dia yang goro. Ah, gua gorengan. Lu jangan pada goro lo, gua golok-golokin lo. Jadi golok-golokin ponakan gua, udah aja lu sini maju sama gua. Ayo bang, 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 Lah, lu Bang. lah, lu, lah. Sudah lama kita nggak ketemu. Lah, Ya, udah amat sih. Ah, gimana kenal? sih? Tong Ini, teman Bang. gua dari kecil. Itu ponakan lu bang, nganu-nganuin. Gua. Ya, nggak resep udah ini nggak resep. Ya, kirain Ya, mah bakal seru. Emang gua manggil dia buat berantem. Mana aja lu Bang, sudah lama kelihatan. Itu ngurusin kebun gua. Kebun sekarang lo. Iya, no, lihat lo kebun gua. No. Ih, kangkung cakep itu. Iya. Petikin gua kalau ada mah. Dia ono tinggal petik dewek no. Kalau mau ya ntar. Yaudah. Ada baru sini kita ke anu dah, base camp. Ayo. Jadi inget masa lalu kita ini ya. Iya dulu ini kita nongkrong mulu ini di sini. Iya, metik kelapa. Nolong timun. Set tolong timun. Iya dulu lu ngajakin mulu. Emang apa? Iya, lu ngajar-ngajarin gue nyolong. Lupa gua udah. Lama banget. Iya. Lah iya no. Ponakan kita gimana no? Panggilnya suruh kemari. Iya dia. Dulu. Eh, bocah ledok. Sini lu. Sini semuanya. Sini. Cepetan, jangan lama. Iya nih bang, madu bang. Iya nih, madu nih Iya bang. nih, Bang ya. Iya nih. Gorengan Udah, gua udah, lagi. udah. Gua bilangin nih. Sekarang begini, Tong. Lu pada mau berantem baik. Apa bayan? Daripada lu berantem mulu, mendingan lu bayan. Iya, lu berantem baik lu gak enak. Oh, kayak bocah tau nggak? Dia nyari masalah duluan bang. Iya nih, Bang. Agak, bang. Udah diem. Berantem baik sama yang tuaan. Dia maaf. Nah, iya gitu. Itu kan enak niatnya. Ya udah, ah. Daripada lu diem-diem bae, mendingan lu bikin gua kelapa sono nih. Ini gorokan nih. Tong, pucet. Tajam ini. Tajam lah, coba aja di tangan lu. Eh, bocah masih berantem bae. Oh, udah cepetan. Nah, gua megang golok ini. Batok lu mau, batok. Ya. Ya. Nggak senang, Tek, gua tungguin. Ya, oi, oi, oi. Gimana sih lu? Yang netong. Mak, ngeri, Mak. Males lu kagak bisa. Ketik gua. Woi, pala gua ntar kena anjay. Satu lagi. Tuh. Mana? Ambil. Daun. Tolong banget. Itu ambil. Ambil itu lu. Ambil buat mama gua ini. Aduh, udah. Lagi kamu. Ya, Woi. Woi, sandal gua. Ah, gak tahu lah. Anjing. Kupas lah kalian, Tong. Nih, Pas dah. Pas. tuh. Ya, kere. Ya, enggak Ah, nyere. Berapa ya? Gua kan itu Awas, lagi. awas, awas. Wah. Ganas betul kayak main. Gua tukang kelapa. Ah, Ini bang. Satu lagi buat kita. Di awal doang. Iya. gua mana, Mbak? Tuh, lu tuh. Ya, satu empat. Ah, ya. Oi, talai. Ya udah jangan rebutan deh. Ah, sini sini. Bagi. Bagi. Ya. Ya. Lu.